Oi minis, ben-vindo a más un vídeo na kanal. Minis, hoje N traze nhos un kuza super diferenti. Sima nhos sa ta oia na títulu, Kuzas di pobri. Ten nada midjor ki un pobri pa fala sobri kuzas di pobri. Enkuantu N ta sita nhos kuzas di pobri, si tiver un di kes kuzas ki mi N ta faze atualmenti li na nha kaza ou ki dja N faze, N ta ba ta mostra nhos si ten, ok? I si bo tanbe bu identifika ku algun kuza, dexa na kumentárius. I si bu gosta des tipu di vídiu, ka bu skese di dexa kel like. Si bu é novu pa li, subskreve na kanal pa N pode krese ainda más es família, ok? Si bu é kel tipu di pesoa ki ta konta dias pa saláriu kai, abo é pobri. Si bu é kel pesoa ki na óra di paga kónta ku karton korason ta bati a mil, timenti ka sai kel talon pa oia realmenti ma es ta pagu mo tene dinheru, abo é pobri. Dja bu ntende kuzê ki N krê fla, né? Pobri di cash. Un di kes primerus kuzas ki N ta ben sita nhos li, tudu pobri, pobri ki é pobri, ta lenbe tanpu di iogurti, minis. Fla-m si bo tanbê bu ka ta lenbe tanpu di iogurti. Ami kel respa ki ta ben na tanpu, N ka ta dexa-l pasa. Pobri ta resebe vizita na kaza i e ten ki mostra kaza toda, minis. Ami ka ten abitu na faze isu, mas i nha mai prinsipalmenti ta resebeba vizita na kaza ta mostra kaza toda, ta kunpra un sufá, un jilera ô un stanti ta txoma vizinhu pa ba odja. Nhos fla-m si nhos mai tanbê ka ta fazeba isu, ô si nhos ainda nhos ta faze isu, né? Pobri ta bai loja ta djobe presu. Si sta karu, ke perguntadu si e precisa di ajuda, e ta fla nau, ma e sa da so un olhadinha. Ami ta faze isu, minis, ami si presu sta karu, N ta entra ku un pé, N ta sai ku kel otu. Antis di N perguntadu si N precisa di ajuda. I asves, minis, pobri ta bai loja, So pa ba anda, so pa ba odja. Sabe ma ka tene dinheru pa kunpra, mas kre entra kel loja pa ba odja, ne? Ami, pur izénplu, ten un amiga ki gosta faze isu. Minus nu sta séntu kumersial ka ten dinheru pa nu kunpra nada, ah, nu ba kel loja la, mésmu sabendu ku ka sa kunpra nada, minus. Pobri ke pobri ta uza pregador pa tapa boka di tudu kuza di plástiku ki ten, minus. Ta uza pregador pa tapa bolsa di asukar, ô di farinha, ô di masa, ô di arôs. La na nha dispensa Ten txeu minis. N tene munti saku di masa ô di asukar ô di xokapiki ô di serial tudu granpadu ku pregador. Óras ki N meste pregador ki ka txiga pa N seka ropa dja N sabe undi ki N ta atxa, N ta dispensa. Pobri k'é pobri ta uza garafa ki dja ku bebeba sumu, pur izénplu, Coca-Cola, kes di un litru, dos litru, pa pui agu na jilera pa freska. Né? Meninas, hoje em dia N ka ta faze isso porque nós cá em Portugal. Não, meninas, só tá brinca, mas li na minha casa hoje N ka ta faze isso, porque N tem um garrafa própria para me pôr água, né? Mas sim, na minha infância, lá Cabo Verde, na minha casa, sempre tinha garrafa de sumo, principalmente Coca-Cola ou Fanta, que é de 12 litros, com água na geleira. Pobri ta pui agu dentu di restu di xanpu ô jel di banhu pa pode tra kel restu ki sta la. Ami N ta faze isu. I tanbê, bu sabe na kuzê ki N ta faze? Na frasku di polpa di tumati. Óras ki dja sta poku, mi N ta pô-l baxu di tornera, N ta intxi agu, N ta sukudi, N ta mete na panela. Eu tô passada, chocada. Meu Deus! Bu krê fla ma bu ka ta fase isu? Hum. Pobri ta uza kamiza bedju ô kualker ropa bedju pa faze panu di linpa kaza. Pobri ke pobri ta konpu xinelu ku pregu oras ki rebenta, minis. La na Kabu Verdi dja N faze-l txeu, pregu, arami, tudu N poi oki xinelu rabenta ki N ka ten dinheru pa kunpra otu. Pobri ke pobri ta laba ropa na mo. Minis, hoje em dia, graças a Deus, N ta da graças a Deus, N ten un mákina di laba. Ma sonhu di nha mai antis, antigamenti, era tinha un mákina di laba ropa, minis. Hoje em dia, e ten, graças a Deus tanbe, mas e tinha ki kontentaba ku tágua o kes tina di simentu. Minis, ami kes tina di simentu. N bati nel ti ki mo duen. Pobri ke pobri ta subi riba kaza pa konpo antena i ta fika ta pergunta kel otu li di baxu, Dja da? Isu era. rotina diária la na nha kaza, un di nhas irmons tinha ki subiba, ami N tinha ki fika li dibaxu ta fika ta pergunta, Yadá? Sin! Vira pa skerda, pa direita, kuazi, so más un poku! Pobri ki é pobri ta uza kalkuladora na supermerkadu. Minis, ami dja N uza. Minis, óras ki dinheru sta poku i yo sabe ma ma kuza sta limitadu, N ta ba loja, N ta ku nha kalkuladora, N ta ta kunpra, N ta ta konta. Ami N ta atxa ma é más fásil N faze nha konta pa N sabe kuzê ki N sa ta pui na nha karinhu envês di N bai la na la na sinhora di pasa di paga pa N fla-l tra isu ô tra kilu, dinheru ka ta txiga. Ta da-m vergonha. Nton N ta prifiri faze nha konta, si N sabe ma rendimentu sta poku, N ta faze nha konta, N ta pui na nha karu, N ta bai na dja N ta dja N sabe ma N tene kel valor, N ta paga, N ta. Pobri ta guarda saku di supermerkadu. Li na nha kaza N ten munti saku. Tudu bes ki mi N ta muntia-s un riba di otu. Ora ki N meste i asves oras ki N ka ten saku di lixu, es ki N ta uza di saku di lixu, minis. Boa dika. Tudu pobri, minis. Kel-li N kre propi pa nhos komenta li di baxu. Pobri ke pobri minis ta risikla embalajen di plástiku, pur izénplu di jeladu. Li na nha kaza ten minis. N ta uza kes di jeladu pa N guarda restu di kumida na jilera, kualker kuza, mas N ta risikla. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Nton é isu minis, kel é alguns kuzas ki nos pobri nu ta fazi. Mas minis dexa un poku di brinkadera di ladu pamodi kel video li sin é un brinkadera. Mas ka ten nada di mal ser pobri. Feiu é faze kuzas ka dretu pa bu fuji di bu rialidadi. Ter saúdi, paz, amizadi, isu sin ke ser riku. Minis, ten munti algen ki ten dinheru i é pobri di tudu isu, pobri di alma, pobri di saúdi, pobri di amigus, pobri di familia. Nton, mas vali ser pobri feliz. Spera ki nhos gosta di vídeo, si nhos identifika ku algun fatu, skrebe li dibaxu na kumentáriu ki N ta adora fika ta sabe si nhos identifika ku algun di kes kuzas li. Un grandi beju i até prósimu vídeo. Txau! Sabe Deus ma ka ta durmi nen lumi ka kema vê Quanto mais N pasa as horas da cores na rota rê Essa ponta dedo ela E a Julieta dessa pa bom.